Lei mi pare, mi pare perché. Abbracciami, abbracciami. Stringimi Carolina e vattami, afferrami. E restiamo così. Restiamo così. Non ci può stare così, perché devo venire prima a parlare con mamma. E io vengo subito, subito. Ehi, è una parola. Mamma tiene una cosa grossa sotto. Oh, guardate. Tu sai? Io penso una cosa che tiene una cucchiara e chiunque che bene che si può sposare a me, mamma, e io sono mamma vicina, scassa la cucchiara, poi gli scassa la capa. Oh, mannaggia. La cucchiara di mamma ti scassa la capa a gente. Sicuro? Ehi, non ci vengi? E chi ti viene? Chi ci manda a papà? E mamma non si mette a paura, papà. Perché che il papà pure tiene una cosa grossa grossa. E che tiene? Ma papà gli tiene il revolver. Mamma non si mette a paura del revolver. Oh, veramente? Ma là ci stanno le palle. Sì, mamma mia, è stata in guerra. E n'ha avuto palle. Figurati se non può fare impressione al revolver di papà. Oh, veramente? E che facevi in guerra? Mamma mi faceva l'avanguardia. Eppure papà mio è stata alla guerra. Oh, vero? Sì, papà mio faceva la dietro guardia, faceva. Noi giorni sparai un cannone, boh, e ci portai a capo e papà Pollario. Oh, papà, mamma, rimanete senza capo. No, papà, capa te. Ih, questa veramente è grossa. Siccere che le mamme non è più grosse che le patate. Ah, pure carosella, a guardare la piccerella. Si portava mozzarella e correva appresso a te. E però, Antonietta, che ci avevano lasciato. Ci trovate innamorati e così vicino a te. Osservami, abbracciami. Stringi poi Carolina. Vasami, pastorè, ti amore, m'amore per te. Afferrami, abbracciami, stringi poi Carolina. Va.